Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2024. Añára dase Arkanor zobinor bútottún, aijjar Busidongor hárittún, aijja dase ful duniyar Rohingya musolmanor beggúnore añára dase murubbir komal loiyóre, añárar murubbir ejazot loiyóre dase aijja añárar uggwá tarana pec gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mot mari to aiccí añára sóna Rohingya nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Mok mari to aiccí añára sóna Rohingyar nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Mok mari to toiyar óizo zedún Rohingya báiyain. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Arkan decót, Arkan decót táito noidum omok zati tuáñrare. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Mok mari to aiccí añára sóna Rohingyar nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Házar házar mok mari féille Rohingyar nujuwan. Arkan decót ful fuçaiyum añára Rohingyar fuainde. Rokto di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Arkanolla